E aha ana koutou nāianei? Nāianei, e mihi ana mātou ko Pare, ko Mere ki a koutou, nō reira tēnā koutou katoa. E aha ana koutou? E aha ana mātou? E aha ana rātou nāianei? Nāianei, e haere ana mātou ki te toa. Ki hea? Ki te toa. Ki te aha? Ki te hoko kai. E haere ana koutou ki te mahi? Kāo, kāore mātou e haere ana ki te mahi. E aha ana koutou nāianei? Nāianei, e haere ana mātou ki te māra. Ki hea? Ki te māra. Ki te aha? Ki te whakatō kūmara. Ū! E haere ana koutou ki te mahi? Kāo, kāore mātou e haere ana ki te mahi. E aha ana koutou nāianei? Nāianei e haere ana mātou ki te awa. Ki hea? Ki te awa. Ki te aha? Ki te hopu tuna. E haere ana koutou ki te, ki te mahi? Kāo, kāore mātou e haere ana ki te mahi. Kei te aha koutou nāianei? Nāianei e haere ana mātou ki te moana. Ki hea? Ki te moana. Ki te aha? Ki te kohi mātaitai. E haere ana koutou ki te, ki te mahi? Kāo, kāore mātou e haere ana ki te mahi. E aha ana koutou nāianei? Nāianei e haere ana mātou ki te marae. Ki hea? Ki te marae. Ki te aha? Ki te tunu kai. E haere ana koutou ki te mahi? Kāo, kāore mātou e haere ana ki te mahi. E aha ana koutou nāianei? Nāianei e haere ana mātou ki te wānanga. Ki hea? Ki te wānanga. Ki te aha? Ki te whai mātauranga. Hū. E haere ana koutou ki te mahi? Kāo, kāore mātou e haere ana ki te mahi. E aha ana koutou nāianei? Nāianei, e haere ana mātou ki te mahi. Ki hea? Ki te mahi. Ki te aha? Ki te kimi pūtea. Nō te mea, huhu, e hia kai ana mātou. Ā, nō reira e te whānau, kia kaha, kia kaha ki te kōrero, kia, kia kaha ki te whakarongo, kia kaha ki te titiro, kia kaha ki te haere ki te mahi, kia kaha ki te ako i te reo Māori. Haumi e, hui e, tāiki e. Hei konei rā.